Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya. Di kesempatan kali ini saya akan membahas bagaimana caranya menghilangkan batuk berdahak, batuk kering dan juga pilek dengan cara yang alami. Tapi sebelum video ini dimulai, ada baiknya untuk kalian klik tombol subscribe yang ada di bawah dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya ya, agar kalianlah yang pertama tahu saya mengupload video terbaru. Dan buat teman-teman yang bagian video ini, saya doakan teman-teman dimudahkan rezekinya, amin ya robbal alamin. Bahan-bahan diantaranya ialah 1. Air hangat dan juga belimbing yang dibikin buat sayur. Caranya gampang kok, mudah. Kita cukup potong-potong belimbingnya, kita masukkan di air yang panas. Nanti kita biarkan sampai suam-suam. Kalau sudah suam-suam, bisa kita minum. Ini dianjurkan 2 kali sehari, di pagi dan di malam hari. Mudah-mudahan bermanfaat ya buat kita semua. Sebelumnya, makasih udah menyaksikan video saya ini. Mudah-mudahan dengan cara ini batuk dan pileknya bisa baik. Amin.